الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من هو شيخ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kemudian nomor 5 halaman 46, nampak kecintaan dan keberanian Sayyiduna Ali yang mengganti posisi tidurnya Rasulullah sebagai tebus diri Rasulullah. Nah, jadi waktu Nabi hijrah, Nabi menyuruh Sayyiduna Ali untuk menggantikan Nabi di tempat tidur Nabi. Ikam lilah, gantiakan aku di tempat tidurku. Ya, barangkali supaya nambah, supaya orang menyangka aku masih ada. Jadi orang-orang yang di luar kan dikepung biasanya sudah tah. Dikepung rumah Rasulullah itu oleh 12 algojo biasanya kayak itu. 12 algojo pilihan nang hendak atau nang siap membunuh Rasulullah. Kenapa jadi 12? Karena berasal daripada 12 suku. Makanya Nabi Muhammad itu lahir sidin di tanggal 12 Rabiul Awal. Kenapa jadi tanggal 12? Jawabannya karena di Mekah itu ada 12 suku. Nah, jadi di antara nang 12 itu Rasulullah nang terbaik, yaitu suku Quraisy. Nah, suku Quraisy pulang nang terbaik adalah Rasulullah. Nah, jadi diambil ini 12 suku oleh orang-orang kafir. Suku ini, suku ini, suku ini, suku ini sampai 12. Kenapa jadi nangka itu? Karena supaya ketika Muhammad terbunuh, ujar orang kafir nih, maka bobohan keluarga Muhammad kada kawa membalas, kada kawa mencari. Kenapa? Karena bilanya hendak membalas, paksa tamusuhi 12 kabilah nang ini. Jadi bobohan keluarga Muhammad kada kawa. Amun satu kabilah aja kan misalnya nih lah, satu kabilah aja, maka kena keluarga Muhammad kawa menyerang nang satu kabilah tadi. Karena itu nang membunuh. Tapi ketika 12 kabilah, keluarga Muhammad kada kawa membalas. Kenapa? Karena harus membalas ke 12-nya tadi. Harus memerangi nang 12 tadi. Nah, itu anunya nih di antara taktik bobohan orang kafir kenapa jadi 12 algojo nang pilihan tadi. Jadi melihat di luar ada orang 12 nang jaga-jagonya pulang nang memang kadeda apa bahasa kita nang preman-premannya bujur nih. Jadi ujar Rasulullah lawan Sayyidina Ali ada 3 pesan. Sebelum Nabi keluar daripada rumah ada 3 pesan. Nomor 1, gantiakan aku ditilam. Kenapa? Pesan nomor 1, gantiakan aku ditilam. Supaya sangka orang kafir aku masih di rumah. Jadi aku sawat dulu buka jauh. Oh, masih ada lagi nah bahasa kitanya nah. Masih ditilam lagi, ada juga orangnya ditilam. Padahal Rasulullahnya sudah keluar. Nah, itu supaya kawa meninggalkan jauh. Amun kadeda ditilam dicangangi, kadeda lagi orangnya ditilam. Sako keluar sudah, ya nang langsung disasahi orang tak. Tapi digantikan oleh Sayyidina Ali. Berarti Sayyidina Ali ini orangnya jagau.
Kenapa? Karena Sidin tahu nang diincar itu adalah Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad hendak dibunuh. Aku ini menggantikan tilam Nabi Muhammad. Berarti aku ini siap-siap juga hendak dibunuh. Nah itu berselimut misalnya nih lah, ini dalam hayalan berselimut. Soalnya tuk cocok orang sangka orang Nabi Muhammad. Nah apa kabar? Berarti Sayyidina Ali ini termasuk orang nang jagau itu tah. Dan orang nang cinta lawan Nabi pulang. Nampak kecintaan wani menggantiakan. Mun kok kurang cinta bah aduh wanita. Nah itu nomor 1. Nomor 2 ujar Nabi lawan Sayyidina Ali sebelum keluar rumah bepasan. Nah isoklah anu lieh ini ada harta-harta orang nah minta simpanakan lawan aku. Esok julungakan harta orang ini kepada pemiliknya. Karena Nabi Muhammad itu kan digelar dengan Al-Amin, orang nang dipercaya. Jadi bilanya ada seorang laki-laki hendak bepergian kemana misalnya berjualan, itu lebih percaya meninggal lawan Rasulullah duit daripada lawan bini di rumah. Lebih percaya lawan Nabi Muhammad daripada meninggal lawan anak duit di rumah. Jadi Nabi itu model kayak bank. Modelnya adalah tempat penyimpanan harta-harta benda berharga orang. Karena Nabi seluruh Nabi telah diantaranya Nabi Muhammad itu amin, orangnya dipercaya. Bahkan Abu Jahal itu bin Abu Jahal kada beiman lawan Nabi bukan kada percaya lawan Nabi kada, karena memang hiri dengki beduhulu. Sebenarnya Abu Jahal itu percaya lawan Nabi Muhammad. Bukti percaya apa? Bilanya Abu Jahal itu hendak bepergian itu menitipakan benda, harta benda lawan Rasulullah. Nah jadi isoklah bulikakan harta-harta orang nilah nang orang minta simpanakan lawan aku toh bulikakan. Nah itu 2 sudah pesan inggih jalaja Sayyidina Ali. Nomor 3 kena lilah aku ini kan hendak hijrah ke Madinah. Kena bawai hijrah ke Madinah 3 Fatimah. Ulang bawai kenalah ke Madinah hijrah 3 Fatimah. Nomor 1 Fatimah binti Asad. Iya mama daripada Sayyidina Ali. Itu mama Sayyidina Ali itu ngaran sini adalah Fatimah binti Asad. Mama Ikam bawai kena lihat. Kenapa? Karena Fatimah binti Asad atau mama Sayyiduna Ali ini nama menggaduh Rasulullah. Kan Rasulullah di rumah Abu Thalib kalau lah. Abu Thalib itu kan abah daripada Sayyiduna Ali. Ali bin Abi Thalib. Nah, biisi bini Abu Thalib. Siapa bini Abu Thalib? Fatimah. Berarti Fatimah itu menggaduh Rasulullah mulai meninggal Abdul Muthalib. Berarti jasa Fatimah itu luar biasa. Yang ngatakan lilah karena bawai mama Ikam hijrah ke Madinah juga. Model kayak mama bujur itu bang. Nah itu tah. Model kayak mama bujur bang. Kenapa menggaduh Nabi Muhammad? Abu Thalibnya meninggal sudah. Abu Thalibnya wafat sudah. Kada berjauhan waktu wafatnya itu dengan wafat Siti Khadijah. Nah itu tah. Ada yang memadahkan ya ada nang sebulan, ada yang memadahkan beberapa kayak itu nah beberapa bulan. Intinya ada khilaf lah. Jadi meninggal Abu Thalib kan tidak lagi Abu Thalib ya itu. Jadi bawaililah karena 3 Fatimah ke Madinah. Nomor 1 Fatimah binti Asad mama Ikam bawai. Nomor 2 bawai Fatimah binti Muhammad ya anakku. Ujar Rasulullah tah bawai kenalah Fatimah binti Muhammad. Nomor 3 bawai kena Fatimah binti Zubair. Itu Fatimah binti Zubair. Yalah. Jadi Zubair ini apa ngarannya? Asma tah, Asma Sayyidatuna Asma itu kawin lawan Zubair. Nah itu Sayyidatuna Asma toh ulun ulang lah. Sayyidatuna Asma toh kawin lawan Zubair. Nah, melahirkan di antara anak Sidin ada ngarannya Fatimah. Berarti Fatimah nih apa yuk lawan Siti Aisyah yuk. Kan kayak ini Sayyidatuna Asma itu bedang sanak lawan Siti Aisyah.
Nah, Sayyidatuna Asma bisi anak ngarannya Fatimah, ya Fatimah binti Zubair. Jadi Asma itu kawin lawan Zubair. Di antara anak Asma lawan Zubair yaitu Fatimah. Berarti apanya Siti Aisyah dah? Sepupu. Anak kemanakan kah? Anak kemanakan. Nah itu tak anak kemanakan Siti Aisyah. Nah bawai kena 3 Fatimah lah, lilah. Nah itu. Nah kemudian di antara tapi waktu itu waktu nang Nabi hijrah tah Siti Fatimah belum kawin lagi lawan Sayyidina Ali waktu hijrah tah. Jadi belum kawin, makanya kadida bawai bini ikam liye, kadida bawailah anakku Fatimah binti Muhammad hijrah ke Madinah juga lawan ikam. Nah itu. Kenapa? Karena waktu itu belum kawin lagi. Jadi Siti Fatimah, ulun bagaimana menjelaskan sambil mengingat-ingatakan adalah Siti Fatimah itu kawin lawan Sayyiduna Ali kalau kada salah umur 18 tahun. Nah, jadi bila ada anak umur 18 tahun kawin, nah itu mirip tuh dengan Siti Fatimah. Yalah, karena Siti Fatimah umur 18 tahun. Adapun Sayyidina Ali itu kawin lawan Siti Fatimah umur 25 tahun. Nah jadi bila umur 25 tahun tuh sadangnya kawin sudah. Nah itu tuh lah maumpati Sayyiduna Ali. Nah itu. Apabila kawinnya itu sesudah perang Badar ya. Sesudah perang Badar tahun yang kedua. Berarti setelah tahun yang kedua Nabi hijrah, maka kawin Siti Fatimah dengan Sayyiduna Ali. Nah, itu terkesannya. Makanya jurulun waktu hijrah itu Sayyiduna Ali belum kawin lagi lawan Fatimah waktu hijrah tah. Waktu Nabi nang hijrah tah belum kawin lagi. Kenapanya 2 tahun berikutnya hanya kawin. Nah, itu. Sedikit di sini kita mengesahkan tentang khususiat lah, kelebihan lah, keistimewaan lah. Nah Allah Ta'ala berikan kepada Sayyiduna Ali. Nomor 1, Sayyiduna Ali itu adalah sepupunya Nabi Muhammad, keluarga Nabi Muhammad, sepupu Nabi Muhammad. Jadi waktu Nabi telah pian diutus menjadi Rasul umur 40 tahun. Itu Sayyidina Ali berumur 10 tahun. Jadi waktu Nabi diutus umur 40 tahun, Sayyidina Ali umur 10 tahun. Berarti belum balik kan? Belum balik. Murahik di dalam kitab tuh murahik tuh parak balik tapi belum balik, tapi parak balik. Nah itu makanya jar awal kananakan nang beiman lawan Nabi Muhammad dari kananakan ya, awal orang nang beiman lawan Nabi Muhammad dari kelompok kananakan yaitu Sayyidina Ali. Kenapa belum balik lagi? Jadi belum balik sudah berislam. Kada pernah menyembah berhala tuh kada pernah. Nah itu tak ada pernah. Makanya gelar Sidin karramallahu wajhah, mudah-mudahan Allah memuliakan Muhasidin. Kenapa? Karena mulai belum balik Sidin kada pernah menyembah berhala. Nah itu tak. Karena masuk Islam sebelum balik. Ya itu tak. Berarti waktu Rasulullah umur 30 tahun Sayyiduna Ali hanya lahir. Waktu Rasulullah umur 40 tahun Sayyiduna Ali umur 10 tahun. Nah itu nomor 1, sepupu Nabi Muhammad. Jauh juga peng leh 30 tolong lawan 10 ya, cuma ngaran besepupu tadi. Sepupu pengarannya Abu Thalib bading sanak lawan Abdullah melahirkan Nabi Muhammad, Abu Thalib melahirkan Sayyidina Ali, berarti sepupu tah. Nomor 2, Sayyiduna Ali itu adalah orang nang digaduh oleh Rasulullah. Jadi digaduh Nabi, asuhan Nabi, orang nang diasuh Nabi. Kenapa? Karena di dalam kitab itu diceritakan kisahnya di Mekah itu pian kemarau. Maka kemaraunya di Mekah itu ada sama kemarau di wadah kita. Mun wadah kita insya Allah ada aja banyu-banyu nih lah. Namun di Mekah itu ngaran kemarau tuh pian binatang ternak kurus kada besusu. Kemudian pulang napa lagi tanaman-tanaman karing seberataan. Ngalih itu pang mencari usaha.
Nah, Abu Thalib waktu itu sidin susah. Banyak anak tapi susah tadi. Maka pamaneh biar apa ngarannya ulun aja nang menggaduhakan Sayyidina Ali, menggaduhkan Ali ulun aja. Adapun Sayyidina Abbas itu menggaduh dang sanak Sayyidina Ali, kakak Sayyidina Ali yaitu Ja'far. Jadi Ja'far itu anak Abu Thalib, Sayyidina Ali anak Abu Thalib. Jadi antara Ja'far lawan Sayyidina Ali itu badang sanak. Ja'far kakak, Sayyidina Ali apa? Ading. Jadi waktu kemarau ini bagus pian nih lah, artinya saling tolong menolong toh lawan keluarga. Dilihat contoh misalnya sebagai contoh adalah nih abahnya mati nah, abahnya meninggal nah, makanya bisi anak nih. Ya Allah, makanya bisi anak nih dang sanak sorang nih, abahnya meninggal makanya bisi anak bapang napa saikung sorang nggaduhi. Aku kena mau ongkosin nang kakak. Ujian nang seikong, aku mau ongkosin nang ading. Ujian nang seikong, aku mau ongkosin nang pahalusnya pulang. Nyaman nang kayak itu. Inilah yang dilakukan oleh Rasulullah ketika kemarau di kota Mekah. Abu Thalib dalam keadaan susah, ujar Rasulullah napa? Wahai paman, ulun nang menggaduhakan Ali. Itu tahu. Karena Rasulullah itu kadang melupakan jasa daripada Abu Thalib. Berapa tahun Rasulullah diasuh oleh Abu Thalib? Wala tansawul fadla bainakum. Jangan dilupakan jasa orang. Karena banyak di antara kita umpah sudah sukses melupakan jasa orang. Itu tah. Jadi orang tuh diolah tangga, bila sudah sampai ke atas buangnya lagi tangganya. Banyak kita nangka itu. Adapun Nabi kada ingat, aku diasuh oleh Abu Thalib dulu, maka aku balas jasa. Nah itu tah, aku balas jasa. Ada Ja'far, anak Abu Thalib juga. Ujar Sayyidina Abbas. Abbas ini kan paman Nabi nih lah. Ujar Sayyidina Abbas, aku aja nang menggaduhakan Ja'far. Nah itu jadi digaduhakan tuh ringan beban daripada Abu Thalib. Nah itu kisahnya. Nomor 3 pulang. Sayyiduna Ali itu adalah dang sanak angkat Rasulullah. Jadi di samping sepupu dang sanak angkat Nabi Muhammad. Istimewa nih ya Allah, istimewa. Karena dahulu pian antara Ansor orang asli Madinah lawan muhajir. Muhajir itu jadi kita orang Mekah nang berhijrah ke Madinah tuh muhajir. Adapun orang penduduk asli kota Madinah adalah Ansor. Jadi antara muhajir lawan Ansor tuh diolah badang sanak oleh Rasulullah. Ikamlah badang sanak lawan ini, ikam badang sanak lawan ini, ikam badang sanak disaudarakan, saudara seagama ngarannya tah. Habis sudah bedang sanak seberataan, lalu datang Sayyidina Ali. Wahai Rasulullah, ulun pang bedang sanak lawan siapa Nabi? Habisan sudah kebuhan Ansor. Sepasang muhajir ansor, sepasang. Ujar Sayyidina Ali, ulun pang Nabi bedang sanak lawan siapa? Ulun kan belum dapat lagi nah. Ujar Nabi napa? Ikam liye bedang sanak lawan aku kena. Nah itu tegasannya, ikam bedang sanak lawan aku. Makanya Sayyidina Ali itu saudara angkat Rasulullah. Nah itu tah. Nomor berapa? 3. Nomor 4, ujar Nabi nih lawan Sayyidina Ali, ikam aku liya, aku kaya Musa, ikam kaya Harun. Aku kaya Musa, ikam kaya Harun. Artinya apa? Ikam menolongi lawan aku sebagaimana Nabi Harun menolongi lawan Nabi Musa. Kemudian nomor 5, Sayyidina Ali itu jadi minantunya Rasulullah. Jadi minantu Nabi, maka ada gampangan pian. Baminantu lawan bamintuha lawan apa? Lawan tuan guru gin. Ya Allah, luar biasa sudah. Napa lagi bamintuha lawan Rasulullah makinnya. Nah, kemudian pulang napa lagi ya? Selanjutnya lagi Sayyidina Ali itu pian kada pernah bulik waktu perang kecuali menang. Sayyidina Ali kayak itu, prinsip sidin kayak itu. Nah, di antara kehebatan sidin juga barangkali telah mun kita kategorikan itu kehebatan sidin, jelas pang itu kehebatan dah. Ini mengamalkan sidin wajah sampai ke puting.
Ya Allah, itu adalah jadi kada bulik perang kecuali menang. Bahkan seluruh peperangan sidin 4. Ini karena umpamanya kita membicarakan masalah peperangan Rasulullah. Setelah itu kita membicarakan masalah wafatnya Rasulullah. Jadi 2 pembahasan lagi telah tamat, kitab berganti pulang karena kita inilah kitab napakah barang aja kan ada. Nah, jadi Sayyidina Ali itu kada pernah sidin bulik perang kecuali menang. Pokoknya harus menang. Dan seluruh peperangan Sayyidina 4 kecuali ada 1 peperangan nang Sayyidina Ali kada 4. Kenapa? Perang Tabuk ngarannya tah. Perang Tabuk. Nah, Sayyidina kada 4 bahkan Sayyidina sedih bener kada 4. Ada tak ojor nang mengolah Sayyidina kada 4. Nah itu. Nah, kemudian kita baca pulang kitabnya inilah. Nomor 6. Nampak mukjizat Rasulullah yang tertidur kaum kufar yang hendak membunuh Rasulullah dengan membaca. Nah, jadi Nabi Muhammad membaca, kenapa dibaca Nabi? Jadi dibaca Nabi langsung teguring babun orang kafir Quraisy. Bahkan kesannya iblis gini 4 juta guring. Kenapa nang dibaca Nabi? Nih supaya musuh teguring. Nyalah. Yasin. Haro Yasin yang dibaca sidin nyalah. Yasin itu maknanya Allahu a'lamu bimuradih. Allah nang mengetahui dengan kehendaknya. Allah Maha mengetahui dengan kehendak Allah. Cuma ada yang memadahkan adalah ada ujar guru adalah ya sayyidal bashar ya. Yasin itu maknanya adalah ya sayyidal bashar. Wahai pemimpin manusia. Nah, itu tulisannya. Wal Qur'anil Hakim, demi Al-Qur'an yang penuh hikmah. Demi Al-Qur'an yang penuh hikmah. Banyak hikmah-hikmah di dalam Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an itu rahasianya bukan per surah, bukan per juz, bukan per ayat, tetapi rahasia Al-Qur'an itu per huruf. Bahkan ada di antara ulama seandainya aku hendak mentafsirakan ba di dalam bismillah kan, Bismillahirrahmanirrahim. Seandainya aku hendak mentafsirkan ba di dalam bismillah 1 huruf aja, maka beberapa tafsir kawa mengandung daripada tafsir nang ba di dalam bismillah tadi. Beberapa penjelasan nang luar biasa. Bahkan suratul Fatihah ada di antara ulama seandainya aku hendak menjelaskan suratul Fatihah kada sampai setengah lembar. Aku hendak menjelaskan suratul Fatihah, seandainya aku nih hendak menjelaskan suratul Fatihah itu aku kawa meolah ujar ulama tah tafsir nang kawa diangkat oleh puluhan onta. Artinya banyak banget tafsirnya seandainya aku hendak mentafsirkan suratul Fatihah. Cuma aku kada hendak. Kenapa? Ya orang kada membaca juga. Tapi seandainya aku hendak, aku mampu mengolah tafsir nang tafsir kada tafsir Quran, kada tafsir suratul Fatihah nang kawa dibawa oleh puluhan onta. Banyak banget tafsirnya. Cuma aku kada hendak, ya kada terbaca juga. Kita seandainya aku hendak, cuma kita kada bisa. Ya Allah, nah itu bedanya adalah seandainya aku hendak, cuma kada bisa juga. Lain ulama bahari kawa bisa, cuma ya kada terbaca juga. Itu tah. Innaka laminal mursalin. Jadi sekali lagi ulun ulang, Quran itu per huruf mengandung rahasia yang luar biasa. Dan rahasianya itu selalu keluar. Makanya ada ulama-ulama sekarang nang mengarang tentang tafsir, menyusun tentang tafsir Al-Quran. Nah itu ada ulama-ulama nang hebat-hebat nang kaum mengolah tafsir Al-Quran, karena memang rahasia Quran itu selalu ada. Bahkan ada dalam 1 ayat di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah itu semalaman tapi membaca ayat itu aja. Manansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Itu aja nang dibaca ayatnya.
Kada muyakah? Kada. Kenapa? Karena sekali baca keluar tafsir-tafsirnya. Baca pulang nang kedua tafsir lain pulang. Baca pulang nang ketiga tafsir lain pulang. Jadi lejat benar itu. Nah kada nang itu aja. Anunya tafsirnya ada pulang, tafsir hanyar ada pulang, tafsir hanyar keluar terus. Mulai subuh, mulai isya sampai subuh itu aja ayatnya. Nah itu kan. Mun kita nih itu juga ayatnya. Yang ada hafal lagi nang lain nih lah. Innaka laminal mursalin, bahwasanya engkau, ini sambil kita belajar tentang tafsir Al-Qur'an, tafsir Yasin nih lah. Innaka laminal mursalin, bahwasanya engkau daripada orang nang diutus. Ikam tu Rasul Muhammad ujar Tuhan. Kenapa? Karena kisahnya ujar orang kafir nih. Ujar orang kafir, lasta nabiyan, lasta mursalan. Ikam tu Muhammad kada nabi, ikam tu Muhammad kada rasul. Ngapa ikam pada rasul, ikam tu kada nabi? Mau diucapin nang itu pian. Modelnya nang inilah. Ada nang berucap, ikam tu kada guru ajar. Nah, mah ada gampang antara itu tah. Seorang mah ajar, saya sampai orang, ikam tu kada guru, ikam tu kada alim. Makanya apa perasaan dah ya lah. Nah itu juga ikam tuh Muhammad kada nabi, ikam tuh kada rasul. Tapi Allah membalasakan innaka laminal mursalin. Ikam Muhammad rasul Muhammad. Nah itu tah. Ala siratim mustaqim, atas jalan nang lurus. Nah atas jalan nang lurus. Tanzilal azizir rahim. Itu nanti baca Nabi tak karena sampai pahum la yubsirun kana. Jadi hadangnya dulu pian talah. Pahum la yubsirun ulun bacakan dulu mulai Yasin dibaca Nabi sampai pahum la yubsirun tiopakan Nabi taguringan seberataan. Yang ada gampangan. Ya nang waktu baca Yasin teu banyak nang taguringan dah ya lah ya itu tak. Pahum la yubsirun. Cuma jangan juga kalau ada razia bacakan Yasin ya Allah, harusnya tetap ditangkap orang. Nah, tetap ditangkap orang. Kenapa? Ya polisinya nang pagi sore jom baca Yasin sidin. Ya Allah, udah gampangan. Jadi kada kau aja polisi aku pagi sore jom baca Yasin. Tanzilal azizir rahim, diturunkan. Tanzil itu diturunkan dari Allah nang maha mulia dan Allah nang maha kasih sayang. Jadi Al-Qur'an itu dari Allah, bukan olahan Nabi Muhammad. Nah, ini ada nih nang hanya-hanyat nih apa? Qala Rasulullah, ya Allah bersabda Rasulullah di dalam Al-Qur'an ya Allah. Tanzilal Azizir Rahim, diturunkan dari Allah. Nah, jadi apa ngarannya Al-Qur'an itu dari Allah. Nah, itu tah. Nabi Muhammad tuh Al-Ummi, Nabi Al-Ummi. Dan umminya Nabi itu adalah suatu mukjizat bagi Nabi Muhammad. Amun kita ummi kita kada mukjizat, bukan suatu kehormatan. Ummi itu artinya kada bisa membaca, kada bisa menulis, itu satu mukjizat bagi Nabi Muhammad. Kenapa? Supaya Al-Qur'an jangan dipadahkan olahan Nabi Muhammad. Jelas Al-Qur'an itu dari Allah Ta'ala. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Litunzira, supaya engkau memberi kabar ketakutan akan suatu kaum. Ma unzira aba'uhum, yang tidak pernah diberi peringatan oleh datuk-datuk mereka. Fahum ghafilun, mereka itu lupa. Nah itu. Jadi ini nana Al-Qur'an itu mukjizat. Jadi mukjizat Nabi nang sampai ke tangan umat adalah Al-Qur'an. Kadeda mukjizat nang sampai ke tangan umat kecuali Al-Qur'an aja. Nah itu. Jadi kita mengikuti Al-Qur'an itu sama kita mengikuti mukjizat Nabi kayak itu. Model kayak tongkat Nabi Musa kan kawa mengalahkan Firaun. Itu adalah berarti Al-Qur'an itu kawa mengalahkan kedukacitaan. Al-Qur'an itu kawa mengalahkan kesengsaraan. Al-Qur'an itu kawa mengalahkan kesusahan. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad kah kalau kada salah kah? Atau ujar Habib Ali kah?
Aku jisidin ujar Habib Ali Al-Habasyi kalau ada salah nih lah. Aku jisidin heran lawan orang beradu-adu, aku miskin, aku susah, walhal di sisinya wa indahul Quran, walhal di sisinya ada Al-Quran. Tongkat Nabi Musa itu kawa mengalahkan Fir'aun. Napa lagi Al-Quran kawa mengalahkan ketika kita sedih baca Al-Quran. Nah itu tah. Ketika kita sumpah, ketika kita dalam keadaan banyak pikiran ya Allah, baca Al-Quran insya Allah tenang. Nah itu tah. Atau banyak nang menggendah rumah kita hendak menagih utang, baca Al-Quran, nyari semakin menggendah semakin nyaringi baca Quran ya Allah. Nah itu tah insya Allah bulik aja nya. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Mudahan kita cangkal nih dalam baca Quran nih. Ini mahayal-hayal tah. Apa mahayalnya? Artinya karena ketika kita tuha diisi cucu ya Allah. Jadi kumpulakan setiap seminggu sekali di rumah pakaian. Katakanlah karena setiap malam Selasa berkumpulan di wadah aku seberataan. Pokoknya anak cucu apa ngarannya wajib ke rumah aku seberataan. Napa bapaan kai bamakanan kah? Bamakanan cuma kita tadarusan Quran dulu. Nah itu. Jadi cucu anak ngajulungi sejus orang. Gitu laki bini nih kai-kainya sudah nih. 2 sudah 2 juz. Anak pulang ya Allah, cucu pulang sampai 10 juz. Berarti napa 3 minggu hatam Quran. Nah itu tah. Pokoknya ikam wajib hadir. Bila kada hadir, hapus daripada kartu keluarga. Aduh kempangan ya Allah. Pembakalnya ada aja ya Allah. Itu nah, kai hapus daripada kartu keluarga. Kada dianggap lagi. Wah takutan orang ya Allah. Takutan cucu. Kalau bila kada dianggap kai lagi itu nah jadi cucunya. Nah itu tah kita mahayal-hayal nang kaita. Jadi berkumpulan baca Al-Quran. Bah, luar biasa. Tenang bana hidup biar bisa duit 5 miliar aja. Ya Allah. Nah itu tah tenang bana hidup. Nah kemudian ulang apa? Mahayal-hayal nang kaita telah. Jadi ada setiap seminggu sekali tadarusan Al-Quran muqaddam kah ngarinya atau muqaddam? Karena minggu dudi pulang mulai juz 11 sampai juz 20. Karena minggu dudinya pulang mulai juz 21 sampai juz 30 tamat sahatam. Nah itu tah. Bahataman Al-Quran berdoa di situ bah 70.000 malaikat mendoakan ketika kita bahataman Al-Quran. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Laqad haqqal qawlu, sungguh benar oleh perkataan ala aktsarihim atas kebanyakan mereka, fahum la yu'minun, maka mereka itu kada beriman. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, bahwasanya kami jadikan pada leher-leher mereka itu aglalan dipasung, fahiya ilal azqani fahum muqmahun, maka ia ilal azqan kepada dagu, fahum muqmahun, maka mereka itu diangkat kepala mereka. Nah jadi model kayak ini nah itu tadi angkat kepala. Jadi model kayak itu Bang. Nah, di situ pahamannya diangkat kepala toh, pahum muqmahun, mereka itu diangkat kepala. Jadi kayak ini Bang orang kafir. Itu memadahkan kinayah sombong. Nah, itu tah. Memadahkan kada menerima dengan panderan Nabi. Buktinya kepala ke atas kada beunggut nah, mun beunggut kan kepala ke bawah. Kada mungkin beunggut kepala ke atas ya malah. Kada mungkin. Jadi itu kinayah sombong. Jadi Abu Jahal itu sombong. Apa aku beriman lawan Nabi Muhammad? Apa aku beriman lawan Muhammad? Kenapa? Muhammad tuh miskin. Muhammad tuh anak yatim. Ujar Abu Lahab, apa aku beriman lawan Muhammad? Muhammad tuh anak kemanakan? Nah itu. Jadi anu orang kafir tuh menengadahkan kepala, kinayah napa? Kinayah sombong kada hendak mengumpati Nabi Muhammad. Tapi ada juga yang memadahkan nang orang kafir tadi kepala diangkat nang ke atas itu sebagai siksaan, bisa juga. Jadi orang kafir itu kepalanya ke atas harus coba biar ke atas harus sakit
Itu bentuk daripada siksaan atau sudah? Nah itu bentuk daripada siksaan. Kada kau lagi kepala tuh ke bawah. Nah itu siksaannya tah. Kadusagin siksaan tuh dilempar pakai batu. Kepala gin kadusah lagi mano ke bawah. Ke atas taruh apa ngaruhnya nih mana ngadah ke atas terus. Itu jadi siksaan sudah. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Waja'alna dan kami jadikan min baini aidihim di antara hadapan mereka saddan tutupan. Wa min khalfihim saddan dan daripada belakang mereka tutupan fa aghsyainahum fahum la yubsirun maka mereka itu kada melihat. Ya, nah kisahnya nangka ini pulang. Kenapa jadi turun ayat nangka ini? Waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun tadi. Ini ayat turun kepada Abu Jahal. Mengesahkan tentang Abu Jahal. Kenapa? Karena ujar Abu Jahal, amun aku tak dapat lawan Nabi Muhammad, pokoknya aku tampar karena Muhammad tuh. Bilanya aku tak dapat lawan Muhammad, aku tampeleng karena Muhammad tuh. Ujar Abu Jahal. Sekalinya Rasulullah lewat di hadapan Abu Jahal. Kan Abu Jahal berucap tadi, kisah nang turun ayat ini nih. Abu Jahal berucap, bila aku tak dapat lawan Muhammad, aku tampar Muhammad tuh, aku tempeleng Muhammad. Pokoknya hendak menyakiti Nabi Muhammad bang. Sekalinya lewat Nabi Muhammad, jadi jurang. Abu Jahal, tuh Muhammad lewat mana kau dia mana? Kada melihat lawan Nabi Muhammad. Ditutup Tuhan. Nah itu tah ditutup Tuhan. Kayak ada orang juga yang hendak kawin, padahal banyak bebinian di kampung situ. Ya Allah, padahal banyak bebinian di kampung situ, cuma model kade deh terus. Ditutup Tuhan. Ya Allah, ditutup Tuhan. Itu model kada kelihatan, padahal banyak aja nang bunga desa, kembang desa. Ya Allah, itu tah. Nang bunga-bungasnya tah, ya Allah banyak aja, cuma kada melihat. Itu kada melihat, ngalih. Padahal banyak aja peluang-peluang hendak berusaha di kampung situ, cuma karena kada melihat, lalu kada model, enggak kada usaha terus. Nah kayak itu model ditutup Tuhan. Waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Nah tiga situ kan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada berkahnya. Mudah-mudahan kita kada dimatikan kecuali pemimpin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa pelajaran yang kita ambil tadi, artinya Rasulullah itu termasuk orang nang ketujuh membalas jasa. Ketujuh membalas jasa. Bahkan ujar Nabi nih, bilanya ikam tolah berjasa lawan seseorang, lalu seseorang itu kada kau membalas, fa ana ukafiu, aku kena nang membalasnya je Nabi. Ini kita nih nak berbuat baik lawan orang, lalu orang kada kau membalas. Kita ini berbuat baik lawan orang, lalu orang tadi kada membalas, kada kau membalas, tenang aja. Kenapa di hari kiamat karena Rasulullah membalasakan? Padahal kada ada hubungannya lawan Nabi Muhammad. Apalagi kita membantu agama Nabi Muhammad. Ya Allah, membantu zuriat Nabi Muhammad. Lalu inya kada kau membalas. Juriat Nabi Muhammad kada kau membalas, misalnya nih lah bapang napa, tenang aja, Rasulullah nang membalasakan karena di hari kiamat. Jadi Rasulullah itu adalah orang nang pandai membalas jasa. Nah mudahan nih kita termasuk orang nang pandai membalas jasa, jangan sampai kada tahu-tahu dibasa. Ya Allah, nah itu Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi washabbihi rabbana hadana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah malam Sabtu akan datang kita membaca manaqib Siti Khadijah. Taqabbalallahu minkum.